zasimikizika kunena zona kuti akuti ndithu kupepesa kwa George Kasakula kupepesa ku mtundu wa Malawi komanso kupepesa mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika kumene kuja sanapepese ndi cholinga choti ndi kunachoka ndithu pansi pa mtima pawo kuti iwo ndithu anazindikira kuti ndolakwa ndi kupepesa kwa mtsogoleri amene komanso a Malawi akuti kupepesa kumene kuja achita ndithu kukakamizidwa ndefunso nkumati ndani amene anawakakamiza amene wa George Kasakula kuti apepese komanso ndani amene ndithu wapereka umboni umene kuti iwo anachita ndithu kukakamizidwa. Ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. The tragedy is that a DPP aganizira Malawi ndi anthu opusa kuti iwo angapange feature candidate yo sali fiti foti adakula ndi okalamba ali matenda ambirimbiri wa ukalamba munthu ndi thupira gonja mafupa saugwira bwino nthawi zinasolo mmutumu sukumbukira zinthu nthawi zinawo kuti apa msana uwawa nyamakazi chani you slow down. That's why nkhalamba sizigwiritsa ntchito timapanga take over ana kusamala nkhalamba. ADPP thinks kuti kanene kuti Peter Mutharika thinks la Malawi ndi opusa kuti iye akuzima kukhala ku nyumba because ndi okalamba, not a fault of his but his theater. Then Amalawi adzangodzuka pa 16 September basi boom tasankha Peter Mutharika kuti ndiye president. Why? Because he has the name of Mutharika and so he has proven leadership. Sizikhala choncho. Tamvatu pamenepo mmene amayankhulira a George Kasakula m'mbuyomu pamene chipani cha Malawi Congress Party chinali mphamvu chimene chimapasa mphamvu amene a George Kasakula kuchoka pamenepo nthawi ndithu kwabwera ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party umene ndithu ukulamulira padakali panopa ndimene ndithu nkhani zake zimayendera. Nde popitiriza ndithu ndi nkhani yathu monga metafotokoza nkhani kuza ndi a George Kasakula kuti iwo ndithu ndi mkulu wa MPC. Ndipo tengera ni mmene amagwira ntchito amene wa George Kasakula makati mu nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chimasogolera dziko la Malawi. Ku MPC ku iwo ndithu anali ndi programu anapanga ndithu programu inake imene amachita kuti timvesese. Ndipo pa programu imene yoyo pamakhala ndithu pa panelo amene wa George Kasakula ndiko agulu kawo. Achina ndithu achina ngati Kevin Mpeka Sambo, aina Harvest Mvula ndi ena otero. Ndipo pamene poto amakhala kupanera makandithu kunyoza amene wa Arthur Peter Mutharika amene ndithu ni mtsogoleri wa dziko. Amayankhula zambiri tikuipa kuti ambiri zimene amayankhula tikuzidziwa bwino. Ndipo osati kuti chipani cha Malawi Congress Party chinaluza pa chisankho chinabwera ndithu chipani china cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi Arthur Peter Mutharika. Ambiri ndithu anakhala kunena zona kuti zijankachita George Kasakula zija chifukwa ndi zodziwikiratu kuti aliyense amadziwa makazi pena machita amagwira ntchito ndithu mokondera chipani cha Malawi Congress Party. Komabe ngakhale zinali chomwecho pali malamulo ndithu amene amasatidwa maka ndithu ngati iwo analakwisa amene wa George Kasakula amachita zinthu zophwanya malamulo ndi kuti constitution ya kumene koko kapena kuti condition of service ya ku MBC imene ndithu igwire ntchito. Komano ngakhale zinali choncho anthu anadabwa kuona kuti kuona maka amene wa George Kasakula atafika ndithu pa live television pa MBC pamene amafotokoza kuti akupepesa ku mtundu wa Malawi komanso kupepesa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndena onse ndithu amene analakwira makaposatira ndithu kuti iwo amapanga programu yetu kuti timvesese amayankhula zonyoza amene Arthur Peter Mutharika. Ndipo osati zimene sipanatenge maola ambiri kunapezeka zona kuti kunaphulika ndithu nkhani kunena zoti kupepesa kwawo akuti kunachita ndithu upangidwa staged. Ena ake anachita kuwakakamiza sanapepese kuchoka pansi pa mtima koma achita kukakamizidwa. Ndipo tenga ndithu ndi uthenga umene mmodzi mwa anthu amene odziwika pa masamba mchezo amene atundi aonjeza ngena na amafotokoza amene zonotana odabwa akuti atayimbirana ndi amene wa George Kasakula monga nzawo nde akuti ndithu amafotokozera kuti iwo kunabwera ndithu anthu ku MBC anthu amene okaya kuti analipo anthu 7 kandi 8 amenewo anakakamiza ndithu kuti achoke kumeneko asiye maki azipita
komano atanyamuka ulendo upita kukatenga galimoto yakuti azipita anapeza zoti anthu aja anapeza nkuagwira kuti tiye ukapepese uku ndi pamene ndithu amafika ati kumene kuja ndikuyamba kupepesa pa MBC. Ndipo tenga ndimene amafotokoza amene aonjezanekerane amene azona kuti si anthu onse aku chipani cha DPP, pali kagulu kena kake kamene amakatchula kuti thugs kapena kuti zigawenga zina zake za DPP zimene nthawi zambiri anthu amazitchula kuti makadeti ndamene ndithu anapita kumeneko kukapanga zimene zikapanga halasi amene a George Kasakula. Ndeno posatira zimenezo tinaona zonana kuti ndithu nkhani inavuta kwambiri tikupeza kuti ambiri atsatira bwino kuti amisa Malawi nawonso anayankhulapo kuzuzula mchitidwe umene wachitika kuno kuti sanachite bwino amene wa makadeti amene akapanga zimenezo sanachite bwino chifukwa chonena kuti aphwanya ndithu ufulu wa atolankhani. Chifukwa atolankhani ali ndi ufulu ndithu kupanga broadcast motsatira malamulo. Ndeko mabengati amene wa George Kasakula amaphwanya lamulo limene aligwira ntchito osati anthu ena ake atengere lamulo m'manja mwawo kuti akapange victimize munthu wina wake. Kuphatikiza panepo tinaonanso ndithu kuti ma media houses ambiri anthu ambiri ndithu anayankhulapo kuzuzula mchitidwe umene kuti zimene akuchita ndithu amene wa makadeti amenewa ndekuti akuchita ndithu zinthu zosalongosoka zimene anthu zosiyana ndi zimene anasankhira chipani cha Democratic Progressive Party. Chifukwa chimene anthu ankasankhira anthu ankafuna zona kuti pakhale kusintha makapotengera ndithu kuti mbuyo mumene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira dziko la Malawi kumachitikanso zinthu ngati zimene zitikupeza tambiri kutsata bwino kuti anthu akhazona kuti aine ma grievances afuna akaonese kusakondwa ndi mmene usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party ukusogolera dziko. Koma atumizidwa ndithu anyamata azikwanje amene amapita kukapweteka anthu kupanga ndithu mchitidwe wosalongosoka zimene poopsa mtima anthu anakasankha kuti bora tisankhe chipani cha Democratic Progressive Party zitha kuteka kuti chisintha zinthu. Ndipo tengera kuti chipani chimene chalowa mboma changokhaso masiku ochepa ndi pamene kukubwera nkhani ngati zimenezi. Ndi zinthu ngati zimenezi zimene zikuoneka kuti zinakhumudwitsa ndithu anthu ambiri ponena kuti zimene amayembekezera ndi zimene ndithu zikuchitika kuchoka ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party ndi zinthu zosiyana kwambiri. Anthu amayembekeza kusintha komano kukupeza zoti kuchitika zinthu ngati zimenezi. Ndi a newspaper akusimikizanso makandithu a Nation komanso a Times akusimikiza kunena zoti kupepesa ndithu kwa George Kasakula akuti kunachita ndithu kupangidwa staged ena ake anapita ndithu kumene kukawapseza kuti apange zimenezo. Tikukhulupirira kuti akuluakulu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party anayankhulapo ndithu ambiri natsatira bwino makati nona ndithu kuti a Noel Lipipa amene ndithu ni mmodzi mwa akuluakulu kumeneko amanena zonena kuti zinthu zimenezi ena ake ndikuti sakuzindikira makamaka ndithu akuluakulu ena sakuzindikira kuti kunachitika zinthu ngati zimenezi. Ndi mukuyankhula kwawo amapempha zonena kuti pakhale ndithu kafukufuku achitidwe ndithu kuti anthu amene apanga zimenezi apezedwe ayimbidwe mulandu. Zimene kuti anthu ambiri akugwirizana ndi chiganizo chimenechi kunena zona kuti zinthu ngati zimenezi sizifuna kuzilekerera kumeneko ndithu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party kuli ndithu ma directors kumeneko maka achinyamata ndi ena otero akupemphedwa ndithu kuti anthu amene wawo asaonere mchitidwe umene ukuchitika chifukwa chonena kuti upangisa zona kuti uyipise chipani cha Democratic Progressive Party chimene ndithu anthu ali nacho chikhulupiriro kuti chisintha zinthu monga amene amayankhulira chifukwa masiku ambuyo amene a chipani cha DPP kuzera ndithu mwa mlemba mkulu kumeneko amene watu ndi Peter Mukitho anayankhula zonena kuti pali zinthu zambiri zimene sakufuna kuti chipani chimenechi maka usati chipani chimenechi akhale akuchita. Kunali nkhani olemba manamba kupita magalimoto kuti anadadi zambiri ananena zona kuti anaphunzira ndithu potsatira zimene zinachitikira mu chaka cha 2025 anatulutsidwa mboma ndi sakufuna zinthu zimene zikhazi kuchitika. Ndi zikuoneka ndithu kuti kuli kagulu kena kake kamene kamakha kakupanga zinthu ngati zimezi ndi zinthu zimezi zindikuthekera ndithu kuchotsa chikhulupiriro mwa Malawi maka kukhulupirira chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Chifukwa soponenga ndi Director of Youth amene amachokera ndithu chigawo cha kumpoto pamene mtsogoleri wa dziko la Malawi amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika amalumbira kumene ku Blantyre ku Chichiri anazayankhula kunena zona kuti sakufuna mchitidwe ngati umene wachitika lero uzichitika wopsetsa anthu kupanga zinthu zotani samafuna ndithu kuti mchitidwe umene ukhale kuchitika. Ndi zimene zachitikazi ambiri ndithu akhulupirira kuti ku chipani chimene cha DPP aonesesa ndithu kuti zakonzedwa zimenezi chifukwa zimene zinachitikira sizinachitike bwino chifukwa ngati amene a George Kasakula analakwisa ndi zoona
anthu sangatsutse kuti iwo ndithu amalakwisa amaphwanya malamulo, komano lamulolo likuyenera kuti ligwire ntchito, osati anthu ena akapite kumeneko kumakaopseza kuti apepese pamene iwo sakufuna kupepesa. Ngati safuna kupepesa fine, lamulo ligwire ntchito. Zimene ankachitazo kuti zine zolondola kapena sizimalondola, ndi kuti zimenezonso lamulo ndithu ligwire ntchito pamenepo. Mwini maganizo pa nkhani imene pamene tunazoona kuti ma newspapers asimikiza ndithu kuti kumeneko kunapita anthu amene anapita ku MBC kumene anakakamiza a George Kasakula akuti ndithu apepese kwa mtsogoleri wa dziko komanso kupepesa mtundu wa Malawi kuti iwo ndithu amalakwisa pa programu ija ankati timvesese pamene amanyoza mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati maganizo amene muli nawo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.